Samua itu ada masalah. Sedang anak-anak kadang-kadang ada masalah. Semua ada masalah. So bilang kalau ngana masih hidup ada masalah. Pasti. Kalau ngana so pergi ke rumah Bapa, sudah masalah. Torang pe topik, anak muda Langoan peduli budaya. Ha, torang angka ini topik ini lantaran ada mo beking juga festival budaya Langoan. Iya. Tanggal 24 atau 21? 24 sampai 26 kalau ndak salah. Anak muda itu dorang perlu, dorang harus peduli dan harus melestarikan budaya. Iyo. Toh? Karena budaya merupakan identitas bangsa dan warisan yang tak ternilai harganya. Nah, itu. Jadi nimbole mo kase tinggal, jangan dorang so bingo dengan tu budaya luar, budaya di dalam negeri dong so lupa. Toh? Ini no dorang angka katu dorang pe budaya kan, dorang orang Langoan sama deng, kalau top sekali orang mana? Oh, orang Langoan. LA. Iyo. Langoan atas. Langoan kwa, dorang bilang, "Langoan kwa kami." Begitu selalu dorang bilang, "Oh, orang Langoan. Oh, Langoan kwa kami." Ah, iyo to. Ah, itu katu dorang pe apa, dorang suka seluruh, mungkin supaya mendunia to ini budaya Langoan. Karena generasi muda, dorang memiliki peran penting dalam menjaga kelestarian budaya. Iya. Ada berbagai cara to. Misalnya dorang mempelajari, mempromosikan budaya, mengembangkan budaya tradisional. Kalau anak-anak muda kan bagus sekali. Baru-baru torang da bikin pagelaran budaya. Iya, kolintang, kang. Kolintang. Anak-anak muda yang bermain di situ. Ah, itu. So setengah mati sekali dia cari. Kadang-kadang juga untuk jabatannya tu di bagian kebudayaan. Dan dong bilang, "Sekarang Bapak, aduh, mo apa, Bapak lia jo." Sedangkan tu mo maengket, kurang sadiki skali tu dong pencinta tu anak-anak muda. Muda yang suka. Lia jo musik bambu, kurang satu dua tu anak-anak muda. Tu laeng itu kan kasiang so tua-tua. Jadi depe penerus-penerus, ja semoga katu jangan sampe ini torang pe budaya ini putus. Mo hilang. Mo hilang. Jadi ini warisan yang tak ternilai ini adalah budaya. Iya. Karena warisan leluhur yang perlu dijaga dan dilestarikan untuk generasi muda, generasi mendatang. Betul. Deng ini dorang juga panitia untuk dengar-dengar dang. Dorang kata apa tu hari ada pi pa gubernur. Kong dorang ini panitia pelaksana dang, dorang Hiskia Warankiran deng depe tamang-tamang. Dorang pi pa gubernur kong melakukan audiensi dang dengan Pak Yulius, dengan gubernur, tu hari Senin sto. Itu yang menjadi dorang kata sampaikan bagimana depe agenda, bagimana depe persiapan-persiapan. Rencana kegiatan, no? Iyo, katu musti kase tau to, supaya katu gubernur mungkin ada kase masukan-masukan. Harus seperti apa? Umpamanya, "Oh, torang pe persiapan so bagini-bagini, Pak. Oh, lebe bagus tambah bagini." Ah, iya to. Jadi ini sumber inspirasi budaya supaya apa? Menjadi sumber inspirasi dalam berbagai bidang seperti misalnya musik, toh? Seni, tarian. Iya. Kemudian ada juga cerita rakyat. Iya. Nah, bagus sekali bilang itu. Itu kok Sawarentin bilang itu warisan-warisan budaya. Iya, tu samua. Jadi katu dorang bilang to, tu dari ini dorang ini festival budaya Kota Langoan, kata bukan cuma sekedar ajang hiburan, Tin. Jadi mau memperkenalkan budaya. Itu melestarikan warisan budaya le. Ya, nilai-nilai luhur serta memperkenalkan kearifan lokal kepada generasi muda deng wisatawan. Jang lupa itu, apa, bahasa-bahasa daerah itu. Iyo. Anak-anak muda sekarang dorang nentau. Toh? Karena apa? Nyanda dibiasakan di dalam rumah biasanya. Iya. Sekali-sekali torang apa, bacarita, pake bahasa. Pake bahasa daerah. Supaya ini anak-anak nyanda ketinggalan untuk bahasa daerah. Karena aduh, kalau torang nyanda mo bagitu, dorang so bingo deng media sosial. Media sosial. Dorang so iko deng budaya-budaya luar, bagaimana? Kurang apa tadi? Kurang lugue-lugue. Kurang itu. Iyo, terus kalau kadang-kadang juga memang masih ada katu kampung-kampung yang masih pake-pake bahasa. Iya, depe ada. Mama, depe mama kalau mo babilang pa depe anak masih pake bahasa. Iya. Kadang-kadang, aduh, kalau Utu kok lengkali, Tin, so ja balupa. Belum, ne. Kadang-kadang juga torang kan mangarti, mangarti depe bahasa. Iya. Mar mo ucapkan so stenga mati. Kita le bagitu, mangarti, tapi mo bicara susah. So susah. Kadang-kadang, aduh, dorang bilang, Utu bilang, "Apa depe arti?" Aduh, itu kote bahasa tua-tua sekalianan. Jadi, mengembangkan kreativitas berbasis budaya, anak muda dapat mengembangkan potensi kreatif, toh? Iya. Dengan menciptakan produk budaya yang modern dan inovatif. Dorang boleh dong beking. Iyo. Seperti itu no tadi bilang tadi. Jadi memanfaatkan teknologi. Rupa sekarang kan bicara teknologi. Iyo. Dia jadi bisa menjadi alat yang efektif untuk supaya dong promosikan melalui media sosial untuk bagaimana melestarikan budaya yang ada di daerah sandiri, toh, sama deng ini di Langowan yang dong mo beking. Iyo, iyo. Anak-anak muda. So memang katu torang bersyukur toh masih ada anak muda yang punya hati, Betul. Ada kreativitas. Iyo toh, ada mungkin di sana juga ada apa, Inovasi. Inovasi-inovasi yang dorang ciptakan di sana. Betul. Jadi dorang bilang toh, dorang bilang di sana ada depe kuliner. Iya, pasti ada. Kukis-kukis apa tu dulu-dulu punya di Langowan. Jadi mungkin ada pameran juga. Iya. Pertunjukan-pertunjukan. Seni-seni tradisional. Betul. Jadi ada festival mungkin, dorang mo beking. Ada kata lei lomba-lomba kreatif, tin. Ada itu kata diisi oleh pemuda deng pelajar. Jadi torang kan udah bahasa, aduh, memang mo cari rameji, mo pi lia. Iyo, mo pi lia. Mo pi balia bagaimana? Lia langsung. Iyo, supaya katu tu laeng-laeng, jangan cuma Langowan. Iyo. Mungkin eso-eso Minahasa Utara. Langowan beking, dong daerah lain so mo beking. So mo beking. Dorang kan tergerak. Eso-eso Sanger. Sama deng kalau Sanger kan tu budaya apa tu, lude atau apa itu? Tulude. Tulude. Biasa kan itu tanggal berapa kata itu? 31 Januari. Nah, ini mungkin Langowan so boleh mo beking kalender. Oh, deng, setiap bukan cuma tulude tu. Itu katu, Sanger itu dong ja beking tu masamper, itu kan termasuk budaya juga. Ada tu ja tangka ikang dang, Tin. Tu ja tangka ikang, kong tu ikang ja takumpul. Manae ka, mane, mane. Manae le ya. Mane. Mane. Bagitu no. Jadi depe itu generasi muda dorang, dorang sebenarnya memiliki peran krusial menjaga kelestarian budaya. Dengan tentunya dorang kesadaran dari dorang, dorang harus memahami dan harus berpartisipasi aktif. Iya. Karena ini anak-anak muda ini, dorang dapat memastikan bahwa budaya Indonesia tetap lestari dan menjadi warisan yang berharga bagi generasi mendatang. Iya, betul. Jadi memang katu ini kalau Langowan kan ini kan ada beberapa desa, banyak kok desa itu. Jadi mudah-mudahan semua desa-desa yang terkumpul dalam satu wilayah Langowan, semoga boleh, lantaran bukang bagimana juga, torang pe presiden ini setengah orang Langowan, Tin. Iyo to, jang kasiang beking malu. Iya, jadi musti ada, musti dorang bilang, beking dang lebe seru, lebe wow, ko orang anak Gen Z ja bilang, wow. Wow. Iyo to. Jangan cuma biasa-biasa do, iyo to. Musti kase tunjung. Dong bilang, kalau apang kukis cucur, itu so biasa. So biasa. Kase kamari tu kukis-kukis dulu-dulu punya. Iyo to, apa Utu le nintau di sana. Padahal Utu ini setengah orang Lowian, orang Langowan. Utu pe mama kan orang Lowian di Langowan sana. Jadi Utu kasiang setengah Langowan. Sudah, kalau ngana so lupa, biking geto jo. Ubi pake gula merah, kong pake kalapa, itu geto. Itu termasuk makanan khas lagi. So itu dah dia bilang, ini festival kan bukan cuma sekedar hiburan. Iyo. Ini kan torang mengingatkan kembali. Tapi ada depe arti supaya mengangkat kembali budaya-budaya yang anak-anak sekarang so lupa. So mulai lupa. Bukan cuma lupa, so nintau lagi ada. Atau pura-pura lupa, ma bilang, "Coba ngana pi manari kamari maengket." Iyo, napa dorang kasiang ada iko? Ah, biar jo dorang jo. Kita komang kok iko jo lion dance. Jadi itu do. Jadi itu perlu sekali torang memperkenalkan ini for anak-anak muda supaya kasiang dorang ini generasi yang dorang akan mo perkenalkan di dorang pe masa-masa ini sampe masa-masa mendatang. Betul. Karena torang orang-orang tua cuma itu torang mo kase tinggal pa dorang, jangan lupa ini budaya ini. Jangan lupa harus seperti ini. Kan budaya juga Minahasa itu apa? Gotong royong. Gotong royong, mapalus. Mapalus. Deng torang pe budaya itu, torang itu saling membantu, saling kase inga. Saling baku inga, saling menolong. Menolong. Itu tu, so itu kan tu Sam Ratulangi da bilang to, sitou timou tumou tou. Bukan. Manusia hidup untuk menghidupkan orang lain. So itu dia pe maksud itu saling baku tolong, iyo to? Baku bantu, bukan saling menjatuhkan. Bukan menjatuhkan. Ngana kira ini buah mangga, kong ngana mo cungkel.